Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pengen bikin tutorial slime. Ini yang sudah jadinya. Ini yang licin banget. Ini licinnya ya guys. Ini licin. Jadi ini kalau yang ini yang licinnya. licin banget. Wow. Tuh kayak ini ganti aja jadi yang ini. Kita mainin aja kita yang bikin. Kita langsung ke tutorialnya aja ya guys. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue, gom, pengaduk, dan mangkuk. Ini udah ada slime-nya. Dan jangan lupa ada clear, sampo clear buat warnanya biar wangi juga. Kita mulai saja yuk. Wow, loncat. ini yang Belum buka. habis itu terus bagi Nanti nggak apa-apa sore beli lem. dulu di fotokopi 5.000-an. Belinya 2. Ini udah habis guys, tinggal dikit. Sama gom teh 2. Gomnya juga 2. Ada dikit-dikit sih. Yang ini spray juga. Ada dikit. Terus kita aduk terlebih dahulu. Ampun nggak bakal spray sih. Kalau ini licin tuh. Kita masukkan samponya dikit saja. Dikit aja ya. Kita cuil kali ya. Ini nggak bisa jadi. Nah, sampahnya segini aja. Terus kita aduk. Jadinya nanti warna hijau muda. Kita kasih gom. Kita kasih gomnya berapa secukupnya aja ya. 2 tetes aja deh kayaknya. Kira-kira 2 tetes. Kita aduk dulu. Tambah 2 tetes lagi. Ini udah dikit jadi. Oh, udah ada jadi nih. Gagal. Nah, udah jadi. Jangan lupa, aku pamit dulu ya guys. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dadah.